teman Tata, hari ini kita akan belajar nama-nama jenis hewan herbivora atau hewan pemakan tumbuhan. Yang pertama ada kambing. Kambing. Gimanakah suara kambing? Selanjutnya, hewan pemakan tumbuhan kerbau. Kerbau. Gimanakah suara kerbau? Hewan apakah ini? Kelinci. Kelinci. Bagaimana suara kelinci? Gajah. Gajah. Jerapah. Jerapah. Bagaimana suara jerapah? Zebra. Zebra. Bagaimana suara zebra? Badak. Bagaimana suara badak?
Be.